Pamiarsa, Puja Wali Ngusaba Kedasa ring Pura Ulun Danu Batur, warsané mangkin kamargiang ngawit tanggal 20 Maret kantos 16 April. Ida Betari Betara Sakti Batur nyejer salami 11 ngawit tanggal 1 kantos 12 April warsa 2026. Indiké inucap kawedarang jero panyarikan Duuran Batur, sareng jero panyarikan Alitan Batur, miwah prajuru Désa Adat Batur, ring Paruman Agung Ngusaba Kedasa, warsa 2026, sané kamargiang ring Madya Mandala Pura Ulun Danu Batur, Désa Adat Batur, Kintamani Bangli, tanggal 16 April. Puncak upacara Ngusaba Kedasa Pura Ulun Danu Batur kamargiang tanggal 2 April, tur Ida Betara nyejer salami 11 rahina. Inggihan édan pamarginnyané, ring tanggal 1 April, Ida Betara Betari katuran bakti pangodal, bakti pangangsuh, miwah pepada wewalungan. Tanggal 2 April kamargiang puncak upacara, raris tanggal 3 April kalaksanayang upacara Wayon Agung miwah pepada penek. Tanggal 4 April kamargiang ritual nebengin, maican-ican, ngabuangin, maberas gunung sari, saha maider gita. Selanturnyané, tanggal 20 Maret kamargiang upacara netegang karya, upacara puja wali ring Pura Gunalali kamargiang ring 29 Maret, raris tanggal 31 Maret, puja wali ring Merajan Agung Bukitan Bukutan. Selanturnyané, saking tanggal 5 kantos 11 April, kamargiang bakti panganyar saking soang-soang kabupaten kota. Tanggal 12 April, kalanturang antuk bakti peprani, sapisanan Ida Betari Betara katuran ngluur. Raris 15 April kamargiang lunga ka Pura Dalem Balingkang, ring tanggal 16 April kamargiang upacara bakti patetami. Kami selaku prawartaka karya atau panitia upacara menghimbau kepada umat sedharma yang akan datang ke Pura Ulun Danu Batur untuk bisa mengikuti dan mendukung ketertiban pelaksanaan upacara Ngusaba Kedasa sesuai dengan apa yang sudah kami koordinasikan dengan berbagai pihak terkait seperti kepolisian, TNI, dan juga tentu dari unsur pemerintah daerah. Paiketan dané taler ngélingang umat sedharma antuk nyokong sajeroning pamargin Ngusaba Kedasa, anutin sané sampun kacumpuin sareng baga sané mapaiketan, sakadi kepolisian, TNI, miwah Pemda. Pamedek kaptiang setata ngemit kabersihan ring wewidangan Ida Betari antuk nees pawigunan plastik. Paiketan dané taler mungkah selah majeng samian umat sané jagi ngayah salami pamargin upacara. Tim Liputan, Bali TV.